Malɛ kɛ Ruaŋ, malɛ kɛ Cäŋdär, malɛ kɛ Thiaŋ, a ciɛ mari diaal ti tɔ ji̱ Lɛrä, ti tɔ ji̱ Guit County, ti tɔ ji̱ Koch County, ti tɔ ji̱ Mayom, ti tɔ ji̱ Rubkoni, ti tɔ ji̱ seven counties kä Bentiu kɛɛliw. Ba kɛ kɛ ɣöö nä wä, nä min tuɔɔɛ yɛ tok kɛ kiɛt inɛ diaal wee ŋumä dɔɔli. Because game min gɛm kɛ kuec kɛ jɛ ji̱ kɛ game jɛn puɔ̱nydɛ aŋa mi la guän game. An ram mi ŋa̱r kɛ game aŋa ko tɛkɛ ram mi ŋa̱r kɛ yiet. Right? Ŋa̱r kɛ yiet kɛ ŋa̱r kɛ luth ɛ jɛ ram mi la ŋa̱r. So mɛ ŋa̱r ɛ luth mɛ yɛ pɛn kui̱du bi raar. Mɛ yɛ pɛn kui̱ ram mi dɔŋ nyɔ bi ram mi dɔŋ bi raar. Mɛ yɛ pɛn kui̱du nyɔ ba inɔŋ rɛc. So kɔn kɛ kɔn ɛ ite ŋa̱r kɛ ni luth, ŋa̱r kɛ kɔn ɛ la luth, right? Ŋa̱r kɛ kɔn ɛ la game, ŋa̱r kɛ kɔn, what will I say? Ɛ kɔn game, right? Ɛ kɔn game, especially county ni Nuɔrä diaal ŋa̱r kɛ ni game. Kuäär la ŋa̱r ɛ ni yet, mɛ yɛ yet ŋa̱r. Mɛ yɛ lar maybe mɛ yɛ pɛn pee dee ŋu lɛl ni mɛ yɛ min la min go̱o̱r lɔc jɛ jɛ mɛ yɛ lar kalas tmali ba ikun rɛc. So nɔmɔ game lakin mi ba bɛ lar yɛ ɣöö kɔn diaal yan ɛ nen. Right? Yan ɛ nen kɛ run tëë kɔn tëë i̱ tëë kuäärä kɛ Governor Ŋuɛn Monytuil. Yan ɛ ŋa̱c ɣöö disaster mɛ i̱ tuɔɔk kä Bentiu ɛ disaster mɛ pek ni wi̱ni ŋa̱a̱diɛn. Mama yan a ŋa̱c kɔn ji̱ Bentiu ɛ ɣöö disaster ɛ i̱ tuɔɔk mëë tëë Ŋuɛn Monytuil tɛ kuäärä ɛ disaster mä ni̱n di. Mi ba bä lar ɛ thil kɔn luaŋ. Right? Thil kɔn luaŋ bä banɛ la to̱ bä banɛ Ŋuɛn Monytuil banɛ bi woc kɛ yan ɛ bi woc because yɛ kɔn nɛy ti kuany kɛ kuäär. Thil ram mi ti kɛ luaŋ kä kɔn ma bi kuän bɛ lɛl di. Okay, kɛ pay in jiar, malec ka pay in jiar mention, yes, kɛ pay in jiar. Greater Tiger County. Odi. Go̱rɛ banɛ rɔ dar yalä because ben Ŋuɛn Monytuil bɛ kɔŋ Nyalual go̱o̱r nyɔ luny jɔw. Mɔmɔ go̱o̱r ni kɔn diaal go̱o̱r ni ji̱th kɔn kɔn ji̱ Bentiu bikɛ te oŋä. Nɛ wäri min dɔalɛ wä ni wä cäŋ yɛ ɣöö nhɔakä jɛ. Ɛmɛ iŋä gäi kɛ mi yɛ ŋa̱c ɛ ba kuany. Yɛ tim ni tëë jiɛ tëë kɔn diaal tëë i̱ tuɔɔ. Kä yan ɛ bi wee tɛkɛ mä gɔaa mä bi rɔɔdɛ bɛ nyɔɔk tuɔɔnyɔ nɛn kɛn tëë jiɛ tëë kɔn. Ti bi bɛ nyɔɔk tuɔɔnyɔ ko ɛn ɛn jɛ ram ɛ i̱ kɔn lät kä ti jiɛ tëë kɔn bɛ kä bɛ nyɔɔk lät ni nɛ nyɔɔnyɔ. Kä kɔn thil kɔn luaŋ ni ban do̱n rɔ̱dan kuäär. Thil kɔn luaŋ mä banɛ ban rɔ̱dan nɔŋ kuäär ɛ di. So go̱rɛ banɛ te ji̱nä banɛ ji̱th kɔn lɛp. Banɛ te cuŋä. Kɛ ɣöö di i̱ riɛk ɛ dan i̱ wee i̱ rɔɔdɛ wony ya nyɔ no̱ŋ kɛ riɛk mä dɔ̱ŋ i̱ riɛk mɛ bä la riɛk ɛ dan nyɔ ya riɛk ɛ dan ya nyɔ nɛ no̱ŋ ɛ nyɔ. So ba bä jiɔnɛ yɛ kɔn diaal ɛ ɣöö di. Teni ji̱nä. Teni nyuurä. Tëë jiɛ tëë kɔn tial tëë la tuɔɔ ba rɔ̱diɛn nyɔɔ tuɔɔ. Kɔn ɛn jɛ ram ɛ da̱ŋ ɛ lät kɛ ɛn ɛ a nyɔɔ no̱o̱ŋ. Mi kualɛ kui̱ ŋɛ di̱t inan ɛ ɣöö di. Kɔn la no̱o̱ŋ kɛ ni kɔn nɛy te ba kɔn bɛ luɔ̱c ni piny banɛ la ni zero nyɔ. Kɛ nɛy ti la no̱o̱ŋ kɛ kɔn kä Bentiu kuɛn kua̱r ti la no̱o̱ŋ kɛ kɔn kä Bentiu. Kɛ kua̱r te yäŋ yan ɛ di breathe ba kɔn nyɔɔ kä ni ba kɔn nyɔɔ nɛ luɔ̱c ni class 1 ni kä zero level. Kä nɔmɔ tɛth lɔc ŋa, tɛth lɔc kua̱r kɛ ɣöö di da no̱o̱ŋ ɛ kɔn ni nɛy ti ba kɔn bɛ luɔ̱c ni kä zero level nyɔ. Kɔn ɛ walɛ yan ɛ luɔ̱c ni kä zero level. Ni kä zero level. Governor mɛ a kulɛ woyɛ ti jiɛ tɛ la ti bɛy ɛlɔŋ bä. I remember yɛ duel wal gä ni kä yɛ duel wal gä kä pay in jiaar rɛy nyuɔŋ. Yɛ duel wal gä gaat nyuɔŋ kɛ nyɛ zaman kɛɛliwɛ mɛ kun a ruay lar kɛ ni ti kɔŋɛ. Gaat nyuɔŋ ti kɛ li̱th koth ti kɛ wal. Ti gaat nyuɔŋ ti duel wal kä ŋa̱cɛ jɛ ti tuɔɔr rɛy cieŋ. Ɛ ɣöö di mä thiɔɔ duel wal mi kua paracetamol ilɛ wee jiɛ thi̱n kɔn ti jekɛ rɛy duel wal i̱. Thilɛ wal ti tuɔɔm kɛnɛ na ti jekɛ ti thi̱n rɛy duel wal i̱ ti kɔn ti thi̱n. Jekɛ na ŋu? Jekɛ na kɛn paracetamol i̱. Ti ba ɣöö rɛɛf kɛ ɣöö ba mar kɛ paal. Ba mar kɛ nhiamni ti thal kä ti ba kulɛ math. So ba bɛ jiɔnɛ yɛ ay. Tëë kɔn ni kɔn tuɔɔk. Ba kä nyɔɔn a luc jɔk, ba kɔn nyɔɔn luc kɔŋ Nyalual go̱o̱, ba kɔn nyɔɔn luc ɛn ni ram in kɔn tëë kuäärä. Ŋuɛn Monytuil. Bɛ kä nyɔɔn luc jɔk kɛn diaal. Bi tëë tuɔɔk kä Bentiu bi Bentiu lo̱c cuŋä nyɔ. So rial nɛ rɔ̱dan kä jɛn ba bi la̱r yɛ ɣöö ta̱nɛ cuŋä banɛ rɔ̱dan rial kä. Yanɛ ŋa̱c ɣöö yanɛ tëë riɛk ɛ nyɔ. Mi di̱i̱t mi wee ni gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Tunɛ ti kɔn diaal tëë pay lät kɛ governor mëë pay kuany dee jɔ welcome back to us. Ko̱n ni dan lial rɔ̱dun ni. Jalɛ na kan dee yani la gäŋ ra rɔɔdɛ, ha? Yɛrɛ, aha, welcome back to us because everybody la bɛ nɛ kɛ no̱o̱ŋ. So welcome back to the main open society. Mi ti nɛ idial thin. Where is the home? So ɛn jɛn ba bi lar yɛn ɣöö di all the seven counties. Rial a rɔ̱dun kä kɛ ɣöö yi riɛk ben ɛ nyɔ. Riɛk ëëdan yi rɔɔdɛ nyɔ ben. Kɛ ɣöö thimɔ lɛn ɛ wee yi rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛn ɛn jɛn lia̱a̱ ëëdan. Mëë ti kɛ masakani. Mëë ti kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɛ na. Mëë ti kɛ ɣöö waŋ kɛ na. Mëë ti kɛ ɣöö di. Riɛk ëë di̱i̱t ëëdan yɛ rɔɔdɛ nyɔ ben. Kä Bentiu ɛ nyɔ. Kɛ kɔn Bentiu nyɛ ni ɛ lar yɛ kɔn game kɔn ji̱ Bentiu. Ŋa̱r kɛ kɔn ɛ la game. Game mä bɛy ɛlɔ̱ŋ. Mä ram inɔŋ kɛ bä bi game dee bɛ bä ŋa̱r kɛ ŋa̱r mä extraordinary. La bɛ bä ŋa̱r bi nɛy diaal ga̱a̱y. Ɛ beyond suffering. Ɛ beyond cuɔy kɔmɔ cuɔy. Cuc nɛy diaal min ti kä Bentiu ɛ beyond suffering ɛ wä beyond. Ti la tuɔɔk kä Bentiu kɛ beyond kɛn pua̱nykiɛn. Jɛn ni na jɔ Bentiu yäŋ lar kɛ reconciliation kä South Sudan. Bentiu go̱rɛ extra reconciliation, Bentiu bɛ la extra. Bɛ ti kɔŋ ti tɛn ti ti kä Junub Sudan. Bɛ kɛ leny kɔn ti tuɔɔk kä Bentiu. Kɛ te bɛy bɛy te kiɛ tuɔɔk gua̱a̱ni te kɔŋ rɛy Nuɔrä. Kɛ te bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ te kiɛ tuɔɔk rɛy gua̱a̱ni te kɔŋ rɛy Bentiu. Cual di rɛy Nuɔrä ti kɔŋ kɛ rɛy Junub Sudan. So tanɛ ji̱nä ŋa̱cnɛ jɛ ɣa̱a̱y. Tul jɛ nɔn yɛ nyɔ ɛ tul ɛnɔ ya dɔpɔ. Kenä mat rɔ mac tɛ. So thil kɔn luaŋ. Kɔ la nɔŋ kɛn kɔn nɛy ti ba bä nyɔn ni kɔn a luc ni kä zero level. Ni kä zero level kɔn ji̱ Bentiu ni kä zero level. Bi ruɔn a ba kɔn naŋ ni kä zero level nyɔ. Ba kɔn naŋ ni kä zero level. So kɔn banɛ ŋäc kui̱ kuɛ rɔdun käp lɔ ji̱ Bentiu. Kuɛ thil ley. Ji̱ Bentiu. Kuɛ rɔdun cɔl ɛ la seven county lɔ ji̱ Bentiu. Kuɛ rɔdun cɔl ɛ la ram kɛl. Kɛ mɔ wiaa rɔdun wä liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mɔ ɛ wä jiɔ wanɛ county mɛ banɛ county mɛ banɛ wä nä. Bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy ti cuc ɛ cuc ni kɔn kɔn diaal. Mi wa wee wä naŋ kɛ naani kä bia wee ay. Ɛn nɛy ti ti kɔn kä ji̱ Bentiu bia rɔ̱dun nyic mɔ wiaa rɔ̱dun wä käp kɛ lo̱c kɛl. Ya i̱ bi miarä wiaa gua̱a̱ ɛnɛ wiaa na̱a̱ dämuɔ̱ɔ̱ri kɛ nyimuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛ riɛk ɛnɛ i̱ rɔɔdɛ nyɔɔ ben nhiamdanɛ thilɛ riɛk mɔ dɔŋ ɛ nyɔɔ mɔ bi rɔɔdɛ nyɔɔ ben. Thilɛ riɛk mɔ dɔŋ mɔ nyɔɔ rɔɔdɛ ben. Gɛr ɛn jɛ riɛk ɛ ko̱ kɔn. Mɔ ja̱thdan ba bä ya̱a̱n ɛ kɔn la nɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn nɛy te ba wi̱can ba dɔny kɛ dɔny ni mɔ thi̱n mɔ banɛ luäŋ ɛ läni thi̱n. So thilɛ mɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ mɔ bä la̱r ba bä jiön ɛ yɛ ɣöö tëë kɔn ni kɔn tuɔɔk. Kɛ zaman ŋuɛn min tuil luɔtdɛ kɛ guic jɛ yi kɛ bi tuɔɔk nyɔ. Tia ji̱n ɛ kɛ kɛn ya rɔ̱diɛn kɔs ni mɔ ya kuanyɛ bikɛ ti cuŋä mäni ya wucɛ nyɔ. So go̱rɛ bia ti ji̱n ɛ. Thilɛ mɔ bia wee i̱ yɛ mam kɛ ɣöö yay nɛ nä is boni da̱rɛ tëë wee. Ya lar ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben ya cɔl ɛlɔ̱ŋ. Ka nɛn ɛ ben ɛna. Mäni governor bä kɛ nɛn ɛ wuɔc ɣöö jɛn ɛ wuɔc kɛ jɛ. Kɛ wuɔc kɛ jɛ tɛ lɛr tɛ kɛ mission lɛr jɛn ɔn ya wuɔc. Yes. So kɔn banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Yo̱o̱ yɛ di wä tɛk mä gɔaa mä bi ben. No. Kɛ ɣöö tëë yɛ kɔn lät kɔn. Thilɛ mɔ mi bi kɔn luä kɔn ji̱ Bentiu. Ɛ yo̱o̱ banɛ rɔ̱dan cɔl i̱ ji̱ Bentiu. Bɛ thi ji̱ ŋuk kɛ nä wi̱ni bɛ thi ji̱ pee ni ŋa̱a̱diɛn. Ɛn jɛn i̱ bi kɔn luä nɔ. Ɛn jɛn i̱ bi kɔn luä thilɛ mɔ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi wiaa wee bia wä nyɔɔrä rɔ̱dun kɛ guey ɛ guey inan. Bɛ la riɛw mi duŋ di̱i̱t. So nyɛn message in tɔt di ba bɛ la riɛw bä di̱i̱t ɛmɛ nyɔɔk kueŋ. Kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c kɔn ji̱ Bentiu. Yi dee ɛ danɛ ya wi̱c an nyɔɔk cäny thi̱n ɛ nyɔɔk. Kalas. Inyɛ la wa ŋumɛ yɛ mut du kueŋ thi̱n ya mut dan nyɔɔk kueŋ thi̱n kɔn ji̱ Bentiu. Mut dan ɛ jɛn ya nyɔɔk yiëk thi̱n ɛ nyɔɔk. So kɔn ɛ di̱t dan nyɔɔk liɛŋ ɛ nyɔɔk banɛ. ɣöö bä ɣöö wä jɛn in tɔɔt bä kɛ ɣöö tɛn nɛy ti ŋuan ɛŋä thiec kɛn wä nɛ ŋu mä dhɔɔli. Ni wä cäŋ. Kɛ ya wee mä i̱ nuäär nɛn ki̱i̱dɛ nɔ dɔɔl ɛmɔ yiëë mä gɔaa mä näk na. Jɛn ya lar kɛ na mä i̱ nuäär nɛn ki̱i̱dɛ ɛnɔ dɔɔl ɛmɔ mä jiääk. So ɛn jɛn ba bi jiön ɛ ɣöö di. Kɔn, yes. Ya mutdan nyɔ yɛ thi̱n. Thil bä banɛ lɛ lɛl, banɛ rɔ̱dan ku guiy kɛ waŋ kɛɛl, yo̱o̱ lɛ ti kɛ lëë kɛ ɣöö ya wi̱i̱ kɛ ɣöö kɔn diaal camɛ näŋ key kɔn diaal pa̱a̱rnɛ. Ŋa̱cä jɛ däk dhɔal ɛmɛ. Nɛ run da̱ŋ wäl bä däk kɛ kɛnɛ tim. Dhol ɛmɛ i̱ dit ɛmɛ ɛ kirɛ. Nɛ run da̱ŋ wäl bä däk kɛ kɛnɛ tim. Bi rɔɔdu kulɛ thiec kɔn nɛy ti yan ɛ run ti ŋuan yan ɛ wä nhiam ti. Mä ku gar mä kɛ run da̱ŋ wäl bä däk lɛ dir mɛ dit ɛmɛ lɛ kir. Kä gaat ti kɔn yi kulɛ ruac. Mɛ ŋu mä i̱ wä wi̱i̱diɛn. Mɛ ŋu mä te lɔɔcdiɛn. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä pith kɛ kɛ can. Kɛ ɣöö gaat kä kiɛɛr kɛ diit ti̱ti̱ kɛ gaat ti nyin tiɛɛdi. Nɛn kɛ ŋu. Nɛn kɛ cuɔ̱c manikiɛn. Nɛn kɛ ɣöö mäc manikiɛn kɛ wä go̱rä kɛ bikɛ bä tëë juey kä thil mɛ luaŋ kɛ lël thi̱n. Kä jiök na ya wee ji̱n ɛ cor ni wär ni̱i̱cdu. Mi tëëkɛ wa̱a̱ri ti cuthkɛ, wa̱a̱ri ran mi cuth ɛ cuthkɛ, kɛ ɣöö bi kulɛ tëë, kä bi dämuɔɔr bä, bi kulɛ tëë kä bi nyimuɔɔr inaŋ duel gɔ̱rä. Ɛn can mi tëëdi, nuääri. Di̱t ɛmɛ, mi tëëkɛ kua̱r te la liɛŋ kɛ jɛ, di̱t ɛmɛ puɔ̱nydɛ. Yäŋ tëëkɛ mi jiääk mi ya jiök kɛ dee wä la̱r, dee lɔc jiääk wä ri̱i̱r, dee dhɔr lɛ rä mi gɔaa kɛ. Mɛ la lapɛ na serious ɛlɔ̱ŋ kɛ duŋ Bentiu ɣöö ja̱th Bentiu ɛ jɛn ja̱th i̱ nak kɛnɛ Nuääri, jɛn ja̱th i̱ ŋa̱a̱r kɛnɛ Jinub Sudan. Thilɛ mä dɔ̱ŋ mä ŋa̱a̱r kɛnɛ Jinub Sudan. Yio̱w ti ŋa̱a̱r kɛnɛ South Sudan. Yio̱w ti nak kɛnɛ gaat Nuääri. Yio̱w ti kɔn ba bä buɔ̱m nɛ na yikɛ bee gua̱a̱ mä dɔ̱ŋ. Bikɛ kä Bentiu. Ɛ nyɛn mi yan a nɛn mi duŋ Bentiu cu bak la very serious thin alɔŋ. Kɛ duŋ Bentiu, duŋ kuth yɛ Bentiu mi yɛ gäät di. Dee riɛk Jinub Sudan dee rɔɔdɛ reduce. Duŋ tɛmɛ yi ja̱th Bentiu mär ɛ wäri. Mi tɛmɛ yi ja̱th Bentiu yɛ gä. Mi tɛmɛ yi ja̱th Bentiu gä. Kuth duŋ dhɔɔcɛ mi tɛmɛ yi yɛ gä. Dee lɛ gä dee lɛ lɔ̱ŋ ɛ ja̱th Bentiu. Komi ŋa̱r Jinub Sudan ŋa̱ ŋa̱r. Ɛ ja̱th Bentiu. Mi nä gaat Jinub Sudan. Ɛ ja̱th Bentiu. Mi ja̱ bi män Jinub Sudan cuuy kɛl kɛ gaatkiɛn rɛy muɔ̱n mi ya go̱rɛ kɛn kɛ rimkiɛn. Ya go̱r kɛ ga̱a̱c rɛy pali kä Kakumɛni kä kɛmni kä Ugandani. Ti gaat ti män dɔɔr rɛy dɔɔri diaal. Yikɛ kɛn put kä America kɛ ɣöö bi gaatkiɛn te wa gaatkiɛn wä nä. Yikɛ put kä Australia kɛ ɣöö te ba gaatkiɛn naŋ tëëk kɛ yi gaatkiɛn wä li̱w nä kɛn. Ɛ ja̱th Bentiu ɛn inä Jinub Sudan. Ɛ ja̱th Bentiu thilɛ mä dɔ̱ŋ. Kä ba kɔn nyɔɔn ɛ no̱o̱ŋ la nyay kɛ nä riɛk lɛ riɛk. La nɔŋ kɛ nä riɛk ɔ bi pa̱a̱r yɛn ɛ riɛk ɔ. Ba riɛk ɔ no̱o̱ŋ bi pa̱a̱r yɛn ɛ riɛk ɔ. Wi̱i̱ ɛn ɛ ya na waŋ thi̱n ɛ rɛy Bentiu. Mëë ya na waŋ thi̱n ɛ rɛy Bentiu. Ya na waŋ live yɔ raan yan yɔ waŋ Gatluak Majɔk yɔ yan yɔ waŋ ɛ yan kuäärä ya kulɛ no̱o̱ŋɛ. Kä nyɔakɛ ni jɛ no̱o̱ŋ. Ɛ pee ŋa̱diɛn mi ti Nuääri tɛ̈th lɔaac thi̱n. Thilɛ wian mi ti Nuääri kɛ tɛ̈th lɔaac thi̱n. Thilɛ wian mi ti Ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈th lɔaac thi̱n. Thilɛ wian mi ti Equatoriani kɛ tɛ̈th lɔaac thi̱n. Thilɛ wian mi ti Shilluk kɛ tɛ̈th lɔaac thi̱n. Thilɛ wian mi gɔaa rɛy Jinub Sudan. Thilɛ pek mi gɔaa ciɛ ma̱a̱ri. Mi wee guiy pee bi la ji̱ ti ni pee ɛ ta̱. Bi wee guiy pee bi la ji̱ ti ni pee ɛ ta̱. Lakin banɛ ŋa̱c ɛ ɣöödi. Ɛn liɛp Jinub Sudan kɛɛliw tuɔɔk kä Bentiu. Kɛ ɣöö ja̱th Bentiu ɛn jɛn inäk kɔn. Ja̱th Bentiu ɛn jɛn jo̱o̱c na ni dɔɔr. Ɛn jɛn ithuna. Da dhɔalɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ garɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ bɛ di̱t mi di̱t mi ɛ di̱t ɛmɛ bɛ ki riet bɛ bɛ. Mi ya wel yɛn kɛ raan lɔc ɛ bɛ pɛn. Rɛɛdɛ lɔc ran ni däär. Kuɛlɛ gat da̱a̱ndi ti lɔc yɛn ti yɛ kuany ɛn kuany ɛ di̱i̱t ɛ kä Jinub Sudan. Lakin yɛ kɔn la riet da̱ŋ rɛw ti gɔw. Yɛ wee di mä kɛ peace cuyä. Ti mä dee mel ŋäc. Yɛ wee mä kɛ peace cuyä. Ti mä dee mel ŋäc. Kɔn nɛy ti ti duŋ kanɛ peace cuyä. Ti lɛ mä dee nɛ ŋäc. Yɛ wee di nyɔ. Ka̱pä ni rɔ̱dun thi̱n. Ɛ jɛn ɛ la̱rɛ tɔ la̱rɛ tɔ. Ɛ guäyni tɔ la̱rɛ tɔ jɛn ɛ la̱rɛ kɛ. Bi gua̱a̱lɛ ni ben. Ti a bi dee kɔ bi gua̱a̱lɛ ni ben. Thilɛ wian mä jɔmdɛ la leth ɛ kɛɛliw. Bi jɔmdɛ lɛ ni kɔ̱i. Riet tɔ̱tɔ̱ kɛ riet ti bɛy bɛy. Kɛ riet ti bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yinɛ i̱ pi̱i̱th ni ga̱a̱däda. Kɛ kui̱ ja̱th ɛ Bentiu. Yakɔ wä Kakumɛ because kui̱ ja̱th ɛ Bentiu. Mëë wëë kɔ Kakumɛ kui̱ ja̱th ɛ Bentiu. Ni kuɛɛda. Bakɔ wä la refugees ni kuɛɛda. Mëë jɛ yakɔ wëë kɔ Kakumɛ. Ɛ ɣöö ja̱th Bentiu. Kɛ ko̱r 1997. Ɛ nyɛn i̱ wëë kɔ. Kä jɛ nɔn mäni te di kɛ thuɔ̱. Yana nä jala kɛ kui̱ ja̱th ɛ Bentiu. Jɛn nɔn ɛn te di nä Jinub, ɛn jɛn yana bɛ nyɔk nä Salva Kiir kɛ kui̱ ja̱th ɛ Bentiu. Ja̱th Bentiu den ɛ lɛ guiy kɔn Jinubin den ɛ lɛ car kɛ kui̱ ja̱th ɛ Bentiu. Ja̱th ɛ thun ɛn a den lɛ car kɛ kui̱dɛ jɛn ja̱th Bentiu jɛn puɔ̱nydɛ. Kɔ ya ja̱th dee no̱o̱ŋ mi dee bɛ thun ɛn a. Yi ja̱th dee ti kɛɛl ɛ kɔn mi nään ɛ gaat Bentiu, mi nään ɛ gaat Jinubin. Ko nɛni jɛ ɛn ja̱th wɛ na wä nään ɛ rɛy lɔkä ko thayari ti wɛ mäc ti kɔn kɔakɛ ti nak kɛ nään ɛ rɛy lɔkä kɛ mäc ti kɔakɛ kɛ ja̱th Bentiu. Ni rɛy Jikäny, ni rɛy Equatoriani, ni rɛy ku naŋ ni wa ni Tony ku naŋ ni ni ku naŋ ni Abiɛm nɔmɛ pa ji̱ kɛ wiɛɛ kɛn diaal kɛ ŋu kɛ ja̱th Bentiu. Kɛ yio̱w ja̱th ɛ Bentiu ɛn ti nak kɛ dhal ti ŋa̱r Jinub Sudan ŋa̱ ŋa̱r. Te ti kɛ massacre lɛr ɛ 2022 kɛn diaal. Ɛ Ja̱a̱th Bentiu. Ɛn in thuk kɔn Jinub Sudan. Ɛ Ja̱a̱th Bentiu. Kä mɛ ɛn ɛ Ja̱a̱th Bentiu ɛn in tëë riɛw. Kä jɛn thilɛ cap mɛ ku ɛn ku benefit kä Ja̱a̱th Bentiu. Then banɛ moc kɛ guk, banɛ car kɛ kui̱dɛ jɛn puɔ̱nydɛ Ja̱a̱th Bentiu. Banɛ car kɛ kui̱dɛ. Ko Ja̱a̱th Bentiu ɛ na ja̱a̱th bi wi̱c jɛn pi̱i̱th ina bi car. So go̱rɛ banɛ car ɛn Ja̱a̱th Bentiu bɛ tëëdi. Kä yɛn ji̱ Bentiu bä. Kuɛ ti ji̱nä kɛ kuɛ inɛ ɛn kuäär ya woc tɛ piny. Kɛ wä Jubɛ. Ya woc tɛ piny tɛ lɛr kä mission nikɛ. So kuɛ rɔ̱dun gaŋ bä. Kɛ you never know. Maybe bɛ tekɛ clashes. So tiɛrɛ rɔ̱dun kɔn ɛ ga̱a̱c mä duŋ di̱t mä i̱ ben kä kɔn. Ɛ ga̱a̱c mä di̱t ɛlɔ̱ŋ, thilɛ ga̱a̱c mä leny, ga̱a̱c mä dɔŋ ɛnyɔ. Ɛ ga̱a̱c. Ɛn can mä thil candɛ. Kä kɔn ji̱ Bentiu. Lakin banɛ ŋu lɛl kɛ ɣöö thi kɔn luɔ̱ŋ kä yiëë kɔn ti kuany kɛ kua̱rɛ kɔn. Thil mä di̱t mä banɛ luɔ̱ŋ ɛ lel. Lakin banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö di ria̱a̱dan kɛɛliw ɛ Ja̱a̱th Bentiu. Kä candan kɛɛliw ɛ Ja̱a̱th Bentiu. Kɔn Junubin diaal, kɔn Nuääri diaal, ɛn buɔ̱mni diaal ti kualɛ no̱o̱ŋ ɛ Ja̱a̱th Bentiu. Kɔn Bentiu mä bɛ kɔn näk Ja̱a̱th dee banɛ lɛ car kɛ kui̱dɛ. Dee nɛ pal kɛ Kuoth bä ɣöö Ja̱a̱th a dry up. Dee pal, dee liŋ a Kuoth kɛ Kuoth la liŋ a pal na. Dee nɛ lɛ pal kɛ pal mä di̱i̱t mä ɛn ji̱ luaak Kuɔth ci kɔn la kɛ dee kɛn kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Dee nɛ lɛ pal, dee nɛ lɛ fast. Dee nɛ yɔk Kuoth ɛ mi lɛ gään Ja̱a̱th ɛn. A yi lo̱ny bakɔ cäŋ ba ilɛ go̱rɛ ban lɛ pal lɛ nyɔk kɛ ba lɛ nyɔk luc ɛ Kuoth. Kɛ Ja̱a̱th mä tëë mä thun a ya̱a̱kɛ. Kä thilɛ mä jiäk kɛ thi̱n ɛ cap cu nä cap kuɛth kɛ yiël. Nɛnɛ car in duŋ ti̱i̱t inan ɛ jɛn i̱ duɔth rɛy Bentiu kä Ja̱a̱th in duŋ Bentiu. Car in duŋ ti̱i̱t inan la wä no̱o̱ŋ nä Ja̱a̱th. Mi kualɛ naŋ nɛ kä rup kɔni. Estrin mi kualɛ naŋ nɛ jɛ ɛn jɛn ya gaŋ thi̱n bäth. Yier ɛmɔ a ti thi̱n na ti rɛy pi̱i̱ni. Tɛ lia̱a̱ dɔ̱ŋ yɛ lia̱a̱ ni nan. Jɛn ɔn ya lo̱c jɛ wä yath thi̱n kalas. Kɛ ɣöö thilɛ lam tɛ diaal lɛ ya la rɛŋ ŋuɛny min tuil bɛ kä bɛ jɔl lä di kɛn diaal. Bɛ nya bɛ kɔŋ nya lual go̱o̱ nyɔɔ no̱o̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy diaal lɛ lät kɛɛl kɛ jɛ tɛ kuany in ɛ implement bɛ kɛ nyɔɔ no̱o̱ŋ lakin ji̱ Bentiu. Marɛ rɔ̱dun ciɛ maari. Kuɛ te lo̱c kɛɛl yot dämuɔɔr guic jɛ rɛɛ ram ɛ dɔ̱ŋ. Seven counties. Buɔ̱mɛ yɛn diaal mi ya̱r rɔ̱dun man mi wiaa la lo̱k kɛ ya ɛ bi ya, ya ɛ bi ya. Lakin mi wiaa ɛ guic ɣöö nɛy ti̱ti̱, ti̱ti̱ kɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ, ti̱ti̱ kɛnɛ dɔk, ti̱ti̱ kɛnɛ bul, ti̱ti̱ kɛnɛ jakɛy, ti̱ti̱ kɛnɛ lëë, ti̱ti̱ kɛnɛ ji̱käny, ti̱ti̱ kɛnɛ ɣaa. Thilɛ wian mi banɛ wä thi̱n. Banɛ li̱w ni ɛ lia̱a̱ ëëdan. Mëë li̱w ɛ kɔn kɛ zaman ŋuɛny ŋuɛny tuëël. Ɛn jɛ lia̱a̱ mi li̱w ɛ kɔn. Ba na bä nyɔk waŋni. Ba na bä nyɔk ɛn ni ti jiɛ te kɔn te kɔn tuɔɔ zaman ŋuɛny ŋuɛny tuëël bikɛ bä tuɔɔ nyɔ. Yɔn ɛ ku jiɛ yikɛ bi tuɔɔ, bikɛ tuɔɔ. Kɔ thilɛ mɔ bikɛ pen tuɔɔ. Kɛ mɔ yikɛ tuɔɔ ni dan ba rɔ̱diɛn nyɔk tuɔɔ. Kɔn inɔŋ kɛ jɛ ɛn jɛ nɔ bɛ te kɔn bɛ kɛ bɛ nyɔk lä ni nyɔ. Bɛ kɔn bɛ nyɔk luɔ̱cni kä zero level. So gaŋ a rɔ̱dun kɔn kuäär wianɛ a woc ti a woc tɛ piny kä tɛn deyni. Ɛn kuäär in ji̱ di̱t a woc. Kuäär in ji̱ di̱m mi a woc tɛ piny rɛy Bentiu. So gaŋ a rɔ̱dun kɔn ben dee rɛy bä bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ dɔŋ yɛ bi nhɔɔk bɛ jiɛɛn. Bɛ rɔɔdɛ gaŋ piny so bɛ yiëë na maybe, who knows, maybe. Ŋa ma ŋäcɛ. So bia rɔ̱dun ti̱i̱r gaŋ rɔ̱dun. Ya wee luak kɛ Kuoth a gaŋ. Thil kɔn hope wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Hope dan ni Kuoth bäth, buɔ̱m dan ni Kuoth ko. Ma ya wee wa wä tɛɛ kuäär. Salva Kiir yɛ dee no̱o̱ŋ ni ŋuɛn min tuil ɛ nyɔ. Ma jɛn ɛ a wä nhɔɔn ɛ Bentiu yɛ dee no̱o̱ŋ ni ŋuɛn min tuil ɛ nyɔ. Lakin kɔn thil kɔn luaŋ. Kɔ thil kɔn say kä kua̱r ti kɔn kuany kɛ. La jakä ni mɔ ba jäkä kɔn ba kɔn jäkä mɔ thil kɔn ma lanɛ. Kɔ kɛ gua̱a̱n ɛ ben. Lakin bi gua̱a̱ dhil ben. Kä nɛy diaal ti a kɔn lät ti jiɛ, they will pay. Ɛn ram mi nuɔ̱ɔ̱ri lät ram mi jiɛ, they will pay. Trust me, they will pay. Report di ya nɛn ya kam raar ɛ UN wänä yɛ report baŋ. Lat dee jɛ seven counties kɛ 2025. Ɛ ya kɛ bomb. Ya na displace. Ɛ ya na waŋ. Yɛ ka̱a̱cni ni ti kɔn ɛ report kä mɔ ya report mɔ ya gɔ̱a̱r piny is very easy. Ba case de ba win kɛ ɣöö report mɔ ya gɔ̱r na UN. Kɔn ɛn ni mi jiɛ mɔ ya la rɛy bia i̱ sur, bia i̱ print, bia i̱ document. Kɛ ɣöö run banɛ kɛ yiɛn ni nɛy ti diaal, they have to pay. Yikɛ bi li̱w, they have to pay all the bad things diaal rɛ kɔn, including Kɔŋ Nyalual Go̱o̱k. They have to pay all of them. They will pay all the things diaal rɛ kɔn. So yɛn yɔrɛ tɛr kui̱c yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö mi näk kɔn ɛ ɣöö kuec nɛ tɛr. Mi näk kɔn ɛ ɣöö la ta̱nɛ kɛ ŋu? Ɣä? Ɣöö di? Yɔn te ri thil kɔn ŋu ya kɔn mat gua̱a̱kɛn. Wal dee puur thil ɣöö pi̱w. Cɔalɛ di thil ɣöö wiar mi dee na puur thi̱n. Ɣɔw kɛɛliw ya thi̱n ɛ pi̱w ya ɣöö pal thi̱n ya pɔw dee kueŋ thi̱n. Kanɛ rɛy pi̱i̱ni. Ba kɔn ɣöö dak kɛ kuän kä UN. Pee dɔŋ ɣɔw nyɔ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw kalas. Thilɛ mi gɔaa. Thilɛ mi gɔaa rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä riɛkdan kulu lɛ Bentiu. Ɛ ja̱a̱th bɛ kä Bentiu ni. Ɛn i̱ ŋa̱r kɔn ŋa̱r ŋa̱r kulu. Ɛ ja̱a̱th Bentiu. So bia niɛn a mal, bia but a mal. Ba bä luny nɛ nɛy diaal ɛ kɛn a ŋu ma dɔɔli kan. Ɛn jɛ nin dɔɔl a nɛnɛ. Ko ma bɛ yiɛ ma gɔaa. Yes. Yes, Sarah Tut, the time of burning people alive has come back. Yes. Jɛn yan ɛ go̱rɛ banɛ ɛ pa̱r wee, banɛ ɛ ti̱i̱r, tëë kɔn diaal ɛ kɔn. Yes. So, bia niɛn a mal.